Horas madihita saluhutna. Adorang sotapuka parminggota tapasonang marohata jala martangiang nahohoma hita di inganat tawi. Amen. Mared de mahita. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma di jahuba edenai baru, ay nunga di pabahen ibana akka halongangan, nunga di pabotohon jahuba hatuaonna, nunga di papatar ibana hati goranna dia dopan ni akka sipilebegu, nunga ditupahi tangan siamunna nabadiai ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, sai parrohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporseaon nature, asa toktong makirin dihaheheon, dohot dihasangapon sugut silehonomu tu akka na porsea diho. Amen. Mared de mahita.
ratangi homma patik ni debata sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano ianggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana. Asa dang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan. Mangido hanguluan siani. Jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon. Jala dang jadi pos roha di ugasan homiton. Atong rak mangido gogo mahita tu dewata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai parugoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Mared de mahita. Tatopoti madu satta nagudangi tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habangsa habadiaumi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot huarsahi hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamadori masamu jala uhumamu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai.
alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagudangi mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohot ala ni goarmu nabadiai ale Tuhan sai asi maroham dihami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono do pakka holongi ni debata di portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganupna porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapo ma di debata na di gijang. Amin. Mared de mahita. Tabegema hatani debata turpuk epistel di ari minggon sian pangkapon 15 ayat sada sahat rodi ayat opat tajahama margati sorin dungi huida ma di banua gijang tadana asing na balga jala halongangan adong ma pitu suru-suruan na upeop pitu hapor suhon na parpudi ai di bagasanido marujung rimas ni debata jadi huida ma laut sada songon sorminan na marsaur api na jongjong di topi laut sorminani akanong monang maralohon binatangi nang taringo tugo baranna dohot bilangan ni guarna ditiup do aka hasapi ni debata. Jadi di edehon nasida ma edeni Musa na poso ni debata dohot edeni biru-birui akanin nama na balga jala halonganga do aka ulaomu ale Tuhan debata si gom-gom saluhutna na tigor jala na si tongdo aka dalammu ale raja ni aka bangso tung ise mana so makabiari ho ale Tuhan dohot pasangapon goarmu ai sasada hodo nabadia ai naroma saluhut bangso marsoba tujulum ai nunga gabe patar aka panguhummu nati gori ido sahatna martua do akana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa amin maredde mahita.
taha tidakko maha porseautai songon nahina tidakko nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sian toddi porbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopa ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabege tikting na masa dohot na naing masa di huriata di bagasan samingguan. Dianggap selesai. Marede mahita huhut papungu pelian kantong sadaa dohot sadabi.
Damita dianggap selesai. Marende mahita huhut papungu pilihan kantong 2A dohot 2B. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.